Itu Déwa Ratu Agung. Tan amat-amat tiang manah déwék lamunan jani ngaturang ayah. Gamelan tukang gamel truna-truna. Bagus, bagus. Sing nyidang ban nutup gamelan. Sing tawang uga jemak asam urat. Turin nyudang sepi tombak. Ini tekasan ling tiang lima. Uli jaman dodol dadi tukang gamel. Demen ya kami kembung-kembung. Umurnya bisi bulu. Wah, nyenjengan gue jemak tu kawan makenyang. Sing kéto beliman. Nah. Ané jani ada ide tiangé beliman. Ngaturang ayah tiang dini. Ngiring anggan Ida Hyang Betari tu idup. Kalintang pradnyan. Sakti ngadeg gunung. Titiang nénten purun linggih Idané panjak-panjak sami. Sok sirep takut linggih Idané nyi. Nah, ayo, Tedun. Ané jani. Semah kaping pat, muah. Mudah-mudahan kayunan, sing sayang. Ayo, Ujang mani déwék ngemel-mel ka dini. Bajangé kan kanti matekil kéné sing ada ngrunguang. Apa ulian déwék piringang Ida Hyang Betari. Ida inan liané dini. Sangkal takut lunut-lunut nyeledek tiang. Ngantek ka jani tiang sing maan jodoh. Kadi matekil rasa bajang tiang. Ulian takut kena ngemokin déwék tiang. Kemudian kami lakukan sering déwék. Yang penting Ida Hyang Betari ledang ke lucuran tiang. Jani deh, né bumi suba dengai. Ngelah nyamuk. Duh. Bisané mapayas duén. Mapayas duén. Manyus sakéwala sing nyak. Kajang kelon malu manyus cebok. Tuh, ciri-ciriné buyungé baé. Ija ja lakuna mababan duduk di rejek. Duh, ini buatin tiang ini, nah. Yén kali jani salah dagang pinang, sebak-sebak bunga tadi sisi, nah. Dong dayanin suba yén ada bunga munyi anu usap-usap ngelaluin suba tinggal. Men saja, Méto, kalau bangun mengidang nguturang timpal. Halo. Mula kegaéné nguturang timpal, no? Dia naik kéto, lo. Sang Baskara Pati suba tejep. Jani-jani lo kadén ada pesu. Mok suba pragat ban gegaéné né. Adi lo ka besik mapayas. Yé, sangkala tiang mapayas, lo. Tiang pang jegég. Lo. Pang liu nang nemenin tiang. Saya biasa rembak kéto apanya. Nalo bangun, lima sampat. Nyampat, lo. Mana nak ciri-ciri rajin adané lo. Man lo jegég, sakéwala bobo ka dini boné lo. Bé, nyajang san buka kartu lembone néné, néné, sajan, sajan, néné. Man saja né lo, man keblesang-keblesang ragan lo jani lo, bang suba siaga né. Keblesang kéngkén man suba né. Pesuang. Bé, pesu tu kéto. Dija tiang pesuang né. Kerja kena lu di tengah apa di sisi? Bé, né makéweh bé ngomongang né. Kalau tidak padidian, dija kan orang pesu né. Sekarang ngunduk seladana kéné. Nah, lamun kéto lo. Aturang ayah ragan lo, lo. Nu bener tugel ayah-ayah konin majemak né lo. Nah, keblesang ragan lo, mbok suba siaga né. Nah, yang tiang pesu, mbok suba siap. Umbul-umbul tedung pabot suba mbok siap. Suba lo, ya lonteng umbul-umbul tedung pabot kantet lo toyong penembak suba lo. Hei, kemudian ke situ ada penembak. Mang watangan. Yé, watangan bejek jam-jam 12, baru pesu. Nah, lamun kéto lo. Nah, siagang-siagang ragan lo, ayah lo. Nah, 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 Mbok. Yang kéto yang lakar pesu, Mbok. Ngoyong-ngoyong gitu malu, nah, Mbok. Nah, Mbok suba siap lo. Rama lembang, rama lembang. Halo, Mang Kenten, Tule kejep, Nang, tule kejep. Ah, ayu negak kejep, nih. Dia kepungan dia tahu. Kenyem, kenyem. Eh, coba, nah, tukang gamel nak lo. Tutang deh, becat aja aku becat tutang. Mana? Lalu, Bang. Tumben lo ngayah nih, jani buka puasa masih ngayah ke terakhir. Ah, sing dadi gitu. Semua nih lo hidup, lu bajang, nggak kurang aja. Bajang apa? Cucu berdua nih. Bajang pendor. Tenang, tenang. Menéngkén kendang luwih né. Nggih, nggih, nggih. Sajan tukang kendang né, nah. Wéh. Fokus, fokus. Coba kau fokus. Eh, peceleng lo. Bulan 2 bulan lakar ngayah. Rayu lo kan pecelengé mengengké. Bulan gaé jumah lakar. Eh, dua itu, Pak. Tumben. Riantukan sampun usan nunas baga. Saja. Pacang menangi, ring muah tangan puyung oleh. Ini kan ngomong ya, dia. Orang ya, terus semua ya. Inggih. Mana apa yang dulu ini? Makan sudah nama. Yang kan sudah payas. Sesampun matanggi bos, titiang nunas ring yowana saking Désa Adat Ubud Gianyar, mangda datang rauh ring Puri Kawan. Titiang nunas ring angga yowana saking Désa Adat Ubud Gianyar, mangda datang mabungkul. Jadi gitu ya, Pak, ya. Oh, ini Bapak nadané lakar mayasin. Ayo, ayo. Bener ya, ngoyong, ngoyong, fokus, aku fokus. Adi dan gedang, Jumat. Apa nggak Jumat murah? Tuan, tuan, ini nak jokan melingkir. Pedang, terus berarti tiba-tiba. Aduh, aduh. Luh, Luh, Luh. Apa jadi, sayang? Ayah jadi Luh ngayah. Kan suba ngayah yang bapak. Sakal suud moné betegeh di Luh mapayas, aduh. Déwa Ratu, sing maan ngalih man di guminé, man arti sing man ini Luh. Nang kéngkén, nang ngalih stop lemoné di tengah rungkut. Apa nih, Kak? Ini, celemek. Baik. Né, Bo. Né, Bo, kéweh malih né. Pakaian ngelah né, Bo. Oh, ini kan hilang. Nah, kan gitu, kan hilang. Di hati tetap menyatu, tak lain. Lalu? Oh, aduh, orang ini bodawang yang Lalu? Menengken, Bo. Kegedan. Wong pepaya sayang hubungan gedang masih sing demen. Mbak nak mula sentimen apa kan tiang, Mbak? Masa hubungan mitir ada? Adi hubungan gedang yang mula. Hei, dija dudukang Mbak Beno? Menep ya, lo, menep, anak adi pang gedang, aduh, kuasa lengis tuh lo. Kayak gue ngalih, aduh, ada hubungan gedang tuh, aduh. Nah, lama kejadian itu. Aki sira yang tuh, gedang, Bu. Bendungannya besar. Heeh. Halo. Kéngkén, Mbak. Man jani si tengah ini ada anu bumi ini dong. Hei, yang orang ke tengah ini petang nih. Cerita. Oh, cerita. Orang nak cerita, lentungan yang tak ngerti. Makan menawang, yang belum semua apa. Apa sih bodoh, ya, Pak Nawang, lo, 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 man. Sehat, sehat. Oh, ada jani kerja petang, ya. Sing kangen, sing kauh gitu, Mbak. Mbak, aluh kan yang ngalah, Mbak, sing kangen, sing kauh, tapi pang jejeg. Coba, alih mau dibengang. Pang sing kangen, sing kauh, tapi pang jejeg. Ingat kan cerita? Nah. Anak kéweh alih nak sing kangen, sing kauh, pang cara yang, Mbak. Kéweh alih lo. Kéweh alih akan sing kangen, sing kauh, sing ada minyak. Sing ada minyak. Ah. Jelek-jelek yang, luung-luung, Mbak. Sing, sing ada luung. Manusia itu tidak ada yang sempurna, sayang. Merokok itu sempurna, Mbak. Malah makin terus. Menengken, Mbak. Ijen mau ke dia bisa enci, Mbak, kok. Nah, lo yang ini. Ada lah yang ini, yang mendesak yang malam dunia. Lo bukan mayasin, kayaknya, Mbak. Lo udah tempat mayasin. Oh, ngajak ke gigi, bisa enci, Mbak, Dewa Ratu. Betara sok, mau ngayah, nih. Boleh rasa lemeng, Mbak, ngayah. Apa yang rasa lemeng, memang 2 bulan aku latihan, ya. Ada 2 bulan mau lewat, kurang banget, cuma. Nah. Nah, yang tuh bakat sanget dang, Mbok. Sawireh swadarma kagina iraga jani dini ngayah. Ngayah. Satu suba alih, Mbok, to. Jani ngiring dang, ngiring goyang medari makan suba tengah ini ada. Nah, saja to, Mbok, pang sing ngalan kasih iraga nangkilin nak lingsir. Dalan paling melah. Jani, Mbok, né nangkilin, ya, dini tiang lakar ngantos, Mbok. Puniki malih wonten punaranjing saking Jero Solar, Jero Parno, sampun Bapak Yuda. Kan ben sap dadi ngangon apa? Irai orang larong yang itu. Engkenang men. Alamat itu. Jalan kaki. Nah, inggih Ratu yang medali. Durus-durus medali Ratu. Puniki panyeroan dua sareng kalih sampun siap. Sampun medal Ratu. Durus-durus medal. Sayuwakti Ratu yang Betari, medal-medal Palungguh Ratu sané mangkin. Sang Pramana. Swastaya paripurna. Atuan kejauhan dening pangila. Terus semakin ulun ri padan. Lambakane tuan kuning sosok pun katakan sosok. Ratu Weda. Yama Weda Yayu Wurwi. Anjali sira walunan nira-nira. Paliwara rarung ketekaning bibi condong ponganika bibi. Ayo kita Ratu Hyang Betari. Antian apa katut ipun tuus ngrangsuk ingkang raja busana bibi. Déwa Ratu, saya waktu titiang anggem-anggem ngatenang sapamedal Palungguh Hyang Betari. Saya waktu titiang. Bibi Condong. Yanipun to malungguh malikanang kayangan dalem. Luir Sang Hyang apa to, Bibi? Ayo, Hyang Betari. Yén pan kota malungguh kayangan dalem. Ayo, Pak. Mabener to, Bibi? Duh, Bibi rarung pada kita. Ayo, titiang Ratu. Yan Sri Ramya Mémé malungguh maring klengin sétra. Luir Sang Hyang apa katon dén to, Bibi Rarung? Ayo, Ratu Hyang Betari. Yén palungguh Ratu malingga-malingga irika ring sétra, inarkamayang titiang palungguh Ratu Sang Hyang Birawi, Ratu. Sang Hyang Birawi mangkana, Bibi. Saya waktu, Ratu. Kenyal, kenyal, kenyal. Sayang kita, Ratu. Ayo, Ratu. Lah, yan tukunin mangkana, ayo, teman toh-tohan, bebareng lawan sira Mémé. Titiang wantah sairing Ratu. Aduh, sampun kebingung ini. Bibi Ratu. Ayo, titiang Ratu Hyang Betari. Mangkana juga Bibi condong pada kita. Atian gargita nituasir Mémé kaya mangké Bibi condong. Angaton sukreta ikang panegarané ulun-ulun parikamanan. Kadiri Ratu Bibi Ratu. Nika ten awinan Ratu gargita ring kayun, santukané Ratu jagaté Ratuné sukerta ring jagaté niki Ratu. Mémé juga tanpa wilangan sisya minta aji kauruhan Bibi Condong. Sisyané sami. Aduh, Cokor Déwa, inggih, kanugrahan kulinanang Ratu anyar-anyar. Apa ya mani tan niat mangkana Bibi Ratu? Napi ten sané mawinan? Apan ulun pascat gati kunangan saluiring aji pangiwa Bibi Condong. Santukan Palungguh Ratu madué sané mawasta aji pangiwa Ratu. Ana juga panugrahan ané maharan Prajapati Bibi Ratu. Napi Ratu madué lantas sané mawasta panugrahan Sang Hyang Prajapati Ratu? Mémé juga angawa pustaka né maharan Niscaya Lingga, wah, Niscaya Lingga Bibi Condong. Inggih Ratu. Ayo, titiang Ratu. Nanging Niscaya Lingga wus mamurti paring sir adanan ibu Bibi Ratu. Santukan Niscaya Lingga malingga. Inggih Ratu, santukan. Lah ya tuh dan mangkana tuturi lapah. Ayo. Apa margi tanian mémé medal ring ajeng kayu mangké Bibi Ratu? Eh, nak sampun napi dados Palungguh Ratu medal sakadi semengan mangkin Ratu? Napi taler wacana ring sikian titiang sareng kanggo titiang sareng Rai Kartasura. Ananda, duh, ring ikang kagina. Cekap, Condong. Aduh, delapan orang mémé yang kecelik. Apa ulun mingat minukala rihananing ikang wana. Ana kasinengguh rwa bhinéda Bibi Ratu. Sayuwakya Ratu, ring jagaté sané langkung nénten dados mapesengan rwa bhinéda. Nénten dados pasangan Ratu. Ana juga angawé ayu, ana juga angawé suksma minangadanan Bibi Condong. Wénten sané mahawinan, sané mahawinan, Palungguh Ratu sungsut ring kayun Ratu. Nanging hayunia marikanang hadirahing negara, ayu sukerta ikang panegaraning ulun iki. Sing saja ada di alam jagat ini. Kertone ayo niter. Panjang-panjang sengaja. Duh, Bibi Condong, nanging alaniana jana rinasa. Tetep mulih, Bibi Condong. Kumingat ulun lawan sira inanang tiang. Awangsulaken sira Diah Ratna Mali Bicana. Oh, bener Bibi Cana. Yéto Bibi. I Ratna Mali tutu pinaka arta naraswari pangkangan Kediri Raja Bibi. Nah, sané mangkin Ida Yana wani dados prameswari punika ring Kediri Raja sané mangkin. Ika marmitan tiang suksika punang anjananika kaya mangkin. Nika ten awinan Palungguh Iratu. Sané mangkin. Sungsut ring kayun Ratu. Ayo. Apan sira inanak Diah Ratna Mali. Tutu pinaka arta naraswari parikanang Kediri Raja. Idep ipun tu kaya mangkin, wibraya angen jagat Kediri Raja, mangkana Bibi Raja. Nah, kéto kan, Pak. Dan sukses kau kali ini dulu, jani. Pangidang, jani. Bunga bumi Kediri Raja. Yana tan ruk ingkang jagat Kediri Raja, natan prama suka sira walu tatan ing dira. Nang saja tuh, Bang. Lah, makané metengahan papuyangan wadah. Tekan bupati paling lemu di Geraro. Papuyangan ibadah. Oh, rarung ketekaning condong kotak itu. Ya, tuhunin mangkana. Enak itu makan. Jembujuk maring kayangan dalem. Abinda sih para lurah melawan ira yang betari dalem. Namakana sih itu. Lawan kita resah. Ya, dong. Ya, tuhunin mangkana. Kemari si buangan kemari ke dalam. Ayo! Nah, né pang sing sawéra, pang sing kasep perjalanan Ratuné. Sigra.